Сайын кэллэ, сайа көрдөм, салгын сыта саба биэрдэ. Саман сайын салалыытын, ойма урдата. Диэн үөрэн-көтөн тураммыт биһиги бүгүҥҥү өссө биир сайыҥҥы киэһэннэн көрөөччүбүт итии-истиҥ эҕэрдэбитин тиэрдэбит. Билигин дьэ, Бөтүрүөп куйааһа долгуйар дьоллоох Дьокуускай куораппытыгар сатыылаан турар кэмэ, Сахабыт сирин оттон үгүс улуустарыгар эмиэ итии күннэр тураллар. Оттон маннык итии кэмҥэ киһи ардыгар маннык киһи диэн олох туспа ураты буолар дии. Маннык аһары куйаас буоллаҕына киһи оо, дьэ ханна эрэ сөп-сөрүүн сиргэ ыппыт киһи баар ини. Онтон төттөрүтүн тыбыс тымныы буоллаҕына оо, дьэ, хаһан дьаһайыммыт кэлэр диэн буолааччы дии. Оннук аһа, оннооҕор бэл диэтэр бу сайыҥҥы кэмҥэ Сүрдээх үчүгэй өҥүрүк куйаас күнэ турдахтарына, уу, дьэ бу былыт кэлэн ардаабат даҕаны иһирэ дойдуну өрүүкэппэт даҕаны диигин. Онтон дьэ ардаа да ардаа буоллаҕына, о дьэ бу хаһан күн көрөрүй диэн дьэ эмиэ этэргэ дылы өй-сүрэх бүппэт мөккүөрэ курдук буолааччы. Оннук. Номнуо отто бэнидиэнньик буолла биһиги ааспыт бээтинсэҕэ быһа эпииргэ оттообуппутун үгүс дьон көрбүт этэ. Ол курдук оттон от кэмэ дьэ хасыҥыттан ыла дьаһаҕаланнаҕа буолуохтун. Оттон бүгүн биһиги Тыбыс тымныы иһиргэ эмискэ баар буолуохпутун баҕарабыт. Оннук оттон этэргэ дылы били өҥөрүк куйааска киһи туох эрэ тымныыга ханна эрэ тымныы иһиргэ сылдьыан баҕарар диэн баҕа санаатын толороммут. Онон Сахабыт сирин үгүс улуустарыгар билигин өҥөрүк куйаас күннэр тураллар. Онуоха оттон дьэ баҕар биһиги экраммыт нөҥүө эһиэхэ арыый даҕаны өрүүн сибиэһэй салгын кэлиэ дэнэр эбит. Оннук оттон бүгүн куораппытыгар ардаата дии этиҥнээх ардах түстэ. Онно биһиги олуһун диэммит көрөммүт үөрдүбүт. Оннуттан ардах диэн ааттаах клиби билигин биһиги бэт сотору кэминэн көрүөхпүт. Онтон билигин биһиги Миша. Аха, баҕа санаабытын түшүбэтик этиэххэ, хадара бу биһи сайдар сайын диэн ааттыыбыт биэрибитин онон хадара бу сайын өссө элбэҕи саҥаны билиэххэ, сайдыахха диэн көрөөччүбүт эмиэ бары баҕат эмиэ баҕа санааҕытын этин уонна харахпытын химэн бараммыт бу этэргэ туох диэн ньээм-ньээн диэн тиди ньээм-ньээм хибэкки буолан турбут хибэккилэбитин билигин биһи үрүөхпүт. Сэрэн, баҕа санаабытын эттибит, сайдар саҕахтар бука барыбытыгар баар буоллуннар. Ити курдук уонна тон эпиирбитин саҕалыыбыт. Биһигинниин бииргэ буолуҥ. Былыттар халыйан тахсаннар, күммүтүн сабарды саптылар, сыдамнык суксуха сырсаннар, балысхан ардагы куттулар, ардакка тамактар үөрэллэр, көңүллүк көрүлүккэ чүйэ көтөллөр, тамактар үҥкүүнэн тэйэллэр, Тэбэрин тэбэнэ дьиэрэҥкэй тэбэллэр, Ардахха таммахтар үөрэллэр, Көҥүллүк көрүлүккэ чүйэ көтөллөр, Таммахтар үҥкүүнэн тэйэллэр, Тэбэрин тэбэнэ дьиэрэҥкэй тэбэллэр. Эмискэ күн тыган сандаран, упустук дьэргэйэ ыйанна, ураты ойууну уруйдан, оҕо саас чугдара айманна. Ардахха таммахтар үөрэллэр, көҥүллүк көрүлүккэ чүйэ көтөллөр, таммахтар үҥкүүнэн тэйэллэр, Тэбэрин тэбэнэ дьиэрэҥкэй тэбэллэр, Ардахха таммахтар үөрэллэр, Көҥүллүк көрүлүккэ чүйэ көтөллөр, Таммахтар үҥкүүнэн тэйэллэр, Тэбэрин тэбэнэ дьиэрэҥкэй. Таһырдьа да. Үтүө киэһэннэн күндү көрөөччүлэрбит бука барытыгар төлөннөөх эҕэрдэ буоллун. Сайыҥҥы сөрүүн киэһэ биһиэхэ үүннэ уонна Саха национальнай көрдөр-иһитиннэрэр компания дьэ чааһынай бу дьиэлээх ыалга биһиги кэллибит. Сөп дьоттон бу дьиэҕэ эһиги кими көрүөххүтүй, ону билигин сотору кэминэн эһиэхэ биһиги көрдөрүөхпүт. Оттон биһиги аһаҕас эпииргэ үлэлиибит, онон илдьиттэргитин хуруйаарыҥ бүгүн арыый даҕаны Хөрүүдүйдэ тыаллаах киэһэ буолла. Түлүпүөммүт нүөмэрэ 8914 279 22 62 8914 279 22 62 илдьиттэргитин, ыйытыыларгытын, баҕа санааларгытын суруйуҥ. Дьэ ыалбытыгар кэллибит тоҥсуйуохха, бааллара дуһуохторо дьэ кимиэхэ кэлбиппит буолуой, дьэ үчүгэйдик болҕойоҥҥут көрүҥ, ханна да ыраатымаҥ. Ой, иһэбин, иһэбин. Иһэбин, иһэбин Иһэбин, диир. иһэбин, аха. Дара, кимий? Дьэ ол курдук оттон саха дьоно эргэтэ үгүстэрэ билэр Ньургушаҕа биһиги дьэ ыалдьыттыы кэллибит. Эһиги Инстаграмҥа буоллун, бу интернет ситимнэригэр Ньургуша хайдах курдук олох бэйэтэ кыһаллан туран дьэ дьиэтин туттубутун, дьиэтин тэлгэһэтин, дьиэтин иһин билигин эһиэхэ көрдөрүөҕэ уонна дьэ бэйэтин олоҕун туһунан кэпсиэ, ону үгүһү элбэҕи билиэхпит. Онон биһигини кытары бииргэ буолуҥ диэн ыҥырабыт. Ньургуша, дорообо! Дорооболорум! Экраҥҥа нөҥүө көстөөччүлэр эмиэ. Аха. Аны туран ото биһиги Ньургушаны бары Дьааҥы куобаҕа диэн билэбит. Олорон кини олох даҕаны Дьааҥыттан төрдүлээх буолбатах эбит. Хантан төрүттээхиний? Мин буолла ити Дьааҥы куобаҕын сиэхпиттэн бу урут буолла учууталлыы сылдьыбытым, математика учууталынан 10 сыл үлэлээбитим. Уонна ити куобах сиэхпиттэн ыла бу тамада быһыытынан үлэлии сылдьабын. Ол иһин ити Дьааҥы куобаҕын сиэхпиттэн ыла ая Дьааҥы куобаҕын сиэбиккит ая диэн видеоны өйдүүргүт буолуо ая. Ол кэнниттэн тамадаалыы сылдьабын. Ол иһин ити Дьааҥы куобаҕа диэн буккуйаллар. Атам мин бэйэм үчүгэй ааттаахпын, аатым суолум Ньургияна Сыроватская, норуокка Ньургуша диэн буолабын. Төрүтүм буллаана Эбээн Бытантай улууһуттан төрүттээхпин. Ээ, Эбээн Бытантайтан төрүттээбиккит. Онон дьэ, Дьааҥы куобаҕа чахчы даҕаны кыыспытыгар олох улахан ситиһиини аҕалбыт эбит. Дьэ, үчүгэй. Оннук куобахпар махтал. Оннук эм. Дьиэбитин. Дьэ бу курдук баран иһиэххэйин. Бу дьиэбин көрө кэлбит дьоҥҥо дьиэбин көрдөрүөххэйин. Бу дьиэбэр биир сыл олордум. Ровно баччаларга бу дьиэбин туттан киирбитим. Бу шашлыктыыр зонабар кэллигит. Бу мангал манна хаас билин эһиэхэ шашлык сиэтиэхпин абытайа бэтте. Плюс отуттан тахса манна жарилыахпын. Хаас кэллэххитинэ жарилаан сиэтиэҕим. Бу курдук маннык шашлыктыбын. Дьэ уонна бу көрдөрөн истэххэ буолла бу туох турар сарай диэххэ манна бу сарайы буолла бэйэм эмиэ табаарыспын кытта бииргэ туттубуппут барытын бэйэм струстаан табаарыһым табаарыһым эмиэ көмөтүнэн иккиэн маннык тутаммыт бу курдук кыракый бу сарайдаахпын. Көрүҥ эрэ кыргыттар хайдах курдугуй бу харайы табаарыһын кытары бэйэтэ устуруустаан бу туттубутун эһи көрөҕүт хайдах курдугуй сатабыллаах саһыл саҕалаах диэн оттон мээнэҕэ эппэттэр дьэ оттон бу наһаа үчүгэй киэһэ маннык түптэ сыта кэлэр чэбдик сайыҥҥы сөрүүн күөһэ сырдыктан наһаа куйаас олох 35 градуска тиийэ тиийбитэ быһылаах дии Хата ардах түстэ дии хөрүкээтэ дии ардах түһэн арый хөрүкээтэ Дьэ уонна бу дьиэбин барытын тула өттүн ис өттүн тас өттүн барытын былырыын хайыны быһа бэйэм ханапаахылаабытым хайыннары ханапаахылаан хата кыһыным олох истиэнэ нөҥүө тыал үрбэт этэ. Аха, дьэ хайдах ханапаакыгар тугу туттар эбиккин эн дьэ билэриҥ Ханапаакы ото били обычно били туох чиллэр этэ били рулоновай канап кап кап туох чиллэр этэ. Аха. Ото били ханапаакы угуллар. Онон да илиибинэн бэйэм ханапаакылаан аатын билбэппин. Бэйэм илиибинэн ханапаакылаан ыарахан эбит ханапаакы. Отору оҕо даппыта ханапаакылыы. Ото көрдөхө хайдары боростой баа үлэ курдук. Че ол эрэн боллаҕына дьэ Бу маннык биир дьиэни бартан ханапаакылыкка диэтэххэ эмиэ ыарахаттардааҕа. Ханапаакы үлэлээх буоллаҕа Оннук ээ. Ото бу? Ото бу буоллаҕына дьэ бу гамак хынньанабын, манна үлэбиттэн кэлэн хынньанабын, загардыыбын. Бу баҕаналарым буоллаҕына барытын бэйэм туппутум. Ото хаһаммын бэйэм хаһан да хаспатахпын хаспытым. Бэттээхэй хаһар маннык туох оҥороллор эбит Ручной дьоннортон соседтарбыт толасаммын буду хаһан бу гамак туруорбутум. Тыы. Гамак Баран иһэбит. Оттон дьэ бу маны эмиэ бэйэҥ оҥорбутуҥ да бу? Бу ото бу таҥас суорҕаммын алгылатарга, таҥас ыйыырга бу эмиэ бэйэм барытын бэйэм туппутум. Аа, манна маннык кынааччылар дии күндү көрөөччүлэр. Манна наһаа үчүгэй хуорҕаннарын иин ууран бараннар дьэ просто олох тэбии турар буолааччылар дии. Оннугу дьэ бу бэйэтэ оҥорбут. Көрүҥ эрэ хайдах курдук үчүгэйдик бу кыыс киһи оҥорорун да. Наһаа үчүгэй дэриэбинэлии. Оннук ээ. Мин манныгын хатаабаппын бо. Ол эрэн бүгүн күндү доҕоттор, мин бүгүн дьэ Ньургушаттан туохха эрэ үөрэниэхтээхпин. Мин туохха үөрэнэбиний? Бүгүн мин устурустуурга үөрэниэҕим. Тугу тутабытый? душ үктэлин оҥоруохтаахпыт. Аа, очо онно көмөлөһөбүн. Онно устурустуохпут бүгүн хаҥа хаҥалаатым. Бүгүн Ленскэйтэн хаҥа көтөн кэллим арба. Хаҥа объекка көтөн кэлээт эһигини көссөөрүм бэлэмнэнним. Сүүрэн көтөн кэлэммин Ленскэйгэ юбилей баран ыыппытым. Хата түгэнинэн көрөн Зоя Январевна иин юбилейгынан сэбийдэҕэр дэлибэй куораттан. Махтал ыҥырбыккытыгар. Наһаа үчүгэй Себоттон дьэ мантан олох хомус тыаһа тыаһыыр, ыраастыыр курдук олох иһиллэр бу тугуйда? Бу буоллаҕына кыһын өттүтүгэр гараж. Киирэн көрөххө. Бу хайыҥҥа өттүтүгэр манна кыһын да хайын да студияланабын. Били тамада буоларын быһыытынан хем биир тамада буоларын быһыытынан хем биир бэлэмнэниэхпин наада. Ыллыыр тамадабын, ол иһин бу студия курдук манна ыллыыбын. Аа, бэйэҕэр бэйэҥ репетициялэнэргэр диэ. Анаан-минээн дьоннор маннык устуудьуйа тутталлар эбит. Онтон мантан сотору кэминэн Ньургуша биһиэхэ ырыа ыллаан иһитиннэриэҕэ, онон күндү доҕоттор биһигиттэн хаҕыс да сиргэ ханна даҕаны халбарыйымаҥ диэн этэбит. Уонна сотору биһиги кылгас рекламаҕа барыахпыт. Ол кэннэ биһиги дьэ Миша Сергеев ханна эрэ тыбыс тымныы иһиргэ барыахтаахпын диэн эппитэ. Ол тымныы иһиргэ ханна барар баҕайыный, көннөрү мороженое иһии барара дуу, ханна барара дуу, ону биһиги сотору билиэхпит. Ол эрэн хадыр мин хэрэйэрбинэн ирбэт тоҥ хаарыстыбатыгар барара буолуо дуу дии саныыбын даҕаны. Билбэтим ханна барар эбитэ буолуо, ону биһиги сотору кэминэн көрүөхпүт уонна дьэ Ньургушабыт дьиэтин хайдах туттан олорор эбитий, дьиэтин иһигэр туох баарый дьэ, туох уратытын биһиги оттон барытын билигин биһиги бэт сотору кэминэн көрүөхпүт. Отто билигин биһиги тахсаммыт арыы Ньургуша чугаһыы түһүөххэ да. Манна биһиги ыллыырбытыгар кэлиэхпит. Һэ, дьэ уонна бу тэлгэһэбэр таҕыстым. Тэлгэһэм буоллаҕына 10 10 соток диэн. 10 соток били хаамай кыра дьидигинэ. Олох киэҥ курдук пока тутуум аҕыйах буолан баһаар киэҥ курдук буолуо. Аха, олорбуккут манна хас сыла буолла? Биир сыл буолла, уонна былырыын хайын туттубутум. туттан киирбитим. Бу гаражым буоллаҕына бу специальный туох диэн гараж бу сип панель диэн. Олох просто глаз материал материал эбит. Кыһыннары массынаҕын туруораҕын манна. Кыһыннары массынаҕын туруорабын уонна кыракый пушканан эрэ һылыта турар обогревателина. Ол аата кыһыннары бу манна дьиэҕэр олорор буллаан Дьиэбэр олоробун кыстаатым аха. Э уонна бу хортуоскалар көстөллөр Хоту кыыһа уонна дьолу хортуоска хаан да олордубатах киһи олоттум. Биһиэхэ хоту хортуоска иин, оҕуруот иин олох олордоҕун гынан баран хортуосканы бу бурдук хиргэ киһи олордубат. Хиргэ олоттун даҕаны били вечная мерзлота анныта барыта муус буолан киһи били хортуоскан үлүйэ алар. Ол иһин маны ящиктарга олордубут барахсаттар. Онтон аҕыйах куул биэдэрэ ылабыт. Аха, сеп ото билигин биһиги кылгас тохтобулга барыахпыт, ол кэннэ дьэ Ньургуша дьиэтин иһэммит, дьиэтин иһин киирэн көрүөхпүт. Ол эрэннинэ Миша дьэ ханна барбытын эмиэ билиэхпит. Биһигинниин бииргэ буолуҥ. Компания «Денежный поток» предлагает новый займ. Легкий. Теперь ставка от 0,5% в день. Всего по двум документам. Одобрение за 15 минут. Точки выдачи по всей республике. Наш адрес – улица Дзержинского, 11. Первое крыльцо, третий этаж. Особо охраняемые природные территории – наше природное богатство. Это дом для многих видов животных и растений. Лесные пожары возникают от небрежного обращения с огнем. Берегите лес от пожара. Саха Республикатын бүддьүөтүгэр киирэр нолуоктары, дивиденнэри таһынан АЛРОСА сыл аайы 10 миллиардтан тахса солкуобайы Саха сирин сайдыытыгар угар. Ол түмүгэр саҥа уһуйааннар, оскуолалар, балыыһалар, кулууптар уонна да атын социальнай тутуулар дьэндэйэллэр. Хас биирдии хостонор алмаас, атыыланар бриллиант Саха сирин бары олохтоохторун олоҕо тупсарыгар туһуланар. АЛРОСА бигэ туруга Сахабыт сирин сайдыытын тирэҕэ. Приобретайте подарочные сертификаты ювелирной компании «УРУ» и становитесь участником грандиозного розыгрыша призов Розыгрыш призов состоится в прямом эфире телеканала НВК «Саха» 25 июля в 16.00. Вы сможете стать счастливым обладателем мотоцикла, квадроцикла, пяти тракторов «Синтай», табуна лошадей, земельного участка, трактора «Беларусь», автомобиля Land Cruiser Prado и многих других ценных призов. Сертификаты в продаже во всех районных центрах республики и города Якутска. Справки по телефону 733 011. Читайте в летнем журфиксе проект «Герои с обложек журфикса», Якутское кино Балабанова, «Наши за рубежом» и «Пандемия», Кариша Колесова, «Нельзя опускать руки», заметки редактора из Африки, эксклюзив Диана Курцкая. Мы готовы? Чэ. Гээс төкүрүтү кэһэннэн төкөһүнэн сөтөгүл көрөөччүлэрбит билигин оттон биһиги Саха сирин хас биирдии оттон бу үгүс улуустарыгар ол иһигэр Дьокуускай куоракка эмиэ оттон бу күннэргэ саамай өҥүрүк куйаас күннэр тураллар. Маныаха оттон дьэ билигин биһиги көрөөччүлэрбиттэн хас биирдиигит дьэ үгүскүт билигин миэхэ ымсыырар буолуохтаах. Ол курдук мин этэргэ дылы Сахабыт сирин саамай тымныы иһигэр кэллим бу. Көрөргө курдук билигин ону биһиги Киирэммит дьэ салгын температурата бу маннык өҥүрүк куйаастар кэмнэригэр хайдах турарын, төһө элбэх киһи билигин дьэ хаамай куйаас кэмҥэттэн дьөгүс киһи кэлэн барар буолуохтаах, онно бэлдэтэрдим бу өрөбүллэргэ сынньанаарыга киһиги толох этэ барыта умайан кэллэ, онон дьэ билигин миэхэ тымныыта хаамай наадалаах курдук. Онон биһи киирэн ыалдьыттыахайыҥ. Хас биирдии оттон билигин бу хаҥа объектарга буолар объектар аһалланна билигин дьэ туох баар дибили барытын тутуһаллар үтүө киһинэн. Бастаан дезинфекция барабын дии. Хайаан даҕаны. Дезинфекция раствор. Ага. Аатын Надежда. Надежда диэн Бүгүн гид буолабын. Она бастаан таҥныахха наада һэ. Маннык накидка кэтэбин. Иһиччэ минус 5 градус. Нам ортаха минус 10 градус курдук. Маннык чай бааны кэтин. Ини кэтэмин маны кэтэмин. Чэ маны кэтиэ. Итини кэтэмин да? Итини кэтиэ. Бу маннык хайаан даҕаныттан биллэн турар наар тымныы турар сиргэ киирдэххэ маннык ититэр төһө да өрүүкү кэлбиккит иһин оттон иһин биир маннык сылааһы тутар диэн буоллаҕа дии. Микрофоммун микрофоммун ылан кэбиһиэм эйигин кытта кэпсэтэбин миэхэ баҕар диэ. Туттарыахпын иһин наада Онуттан эйигин көрдөххө ломборов каскын доҕотоон. Ээ, ол касканы мин эмиэ кэтэбин диэ. Техника безопасности тутаара маннык каска биэрэбит. Размера барьер. Сүдү олорду да? Нөрү сүдү олорду хадара халаас курдук билигин хадара итиргиэх курдукпун уонна оттон биллэн турар атах таҥастарын уларытыан баҕалаах дьоҥҥо бу маннык сылаас атах таҥаһын эмиэ биэрээтти. Уги баар, полусапожка. Сандалиялаах кэлбит дьоҥҥо, хаайыҥҥа таҥастаах кэлбит дьоҥҥо маннык таҥас биэрэбит. Ону мин хадара бу хаайыҥҥа сандалиябынан бардым, онно билигин төһө тымныытын бэйэм эппинэн эмиэ билиэм буоллаа дии. Надежда Михайловна көмөлөһүөҕэ. Төһө билигин элбэх киһи уопсайынан бу куйаас күннэргэ кэлэрий, Надежда? Онтон билигин коронавирус ситуациянан сибээстээн наһаа уруккуну курдук наһаа элбэх буотах. Дистанцияны тутуһабыт. Уонна телефон барытын таһаарабыт. Бииртэн бу хас да түһүмэхтээх киирэргэ дии. Бастаан бу итиһиттэн арыы хөрүүнүгэр киирэбит. Уу, оло дьаманна дымныта тута хаарыйар эбит. Киһитина бурҕайбат эбит эрээриттэн дьэ дьаһаамай тымныытыгар киирэбит күнү доҕоттор онно билигин хаатар күөх экран нөҥүө көрөҥүт арыый даҕаны үһүрүкүөххүт диэн биһиги эрэнэбит дьэ ону эһитини этэргэ аттаах дойдуга ыҥырабыт бу маныттан киирэн истэхтэн тута муус оҥоһуктар биһитини көрсөллөр оннотон дьэ дьиннээх хаарыстыбы быһаҕаланнаали Манан киирэбит. Үс аннаахпыт. Сайын тымныыны таһаарбат курдук Чүө бады бады изоляциялыыбыт маннык хабан кэбиһэбит. Булуус курдук. Киирдэххэ даже маннык кыратык сиир уонна били муус сыттаах ти чүө баҕайы. Температурата төһөнү билиим анна? Билигин минус 5 градус. Намран влажность 95%. Ол иһин хандаҕатыгар минус 10 курдук буолуо. А так бу маннык бу Ховчехир анныгар экскурсияҕа кэллэхтэринэ төһө кэм устата сылдьаллар манна? Хороҕор дьон өр сылдьааччы. Нам баран обычно мин хүлбэ отут мүнүүтэ сылдьааччылар. Бу маннатан биле этэргэ дылы кэлин кэмгэ хоман диэн этээччилэр бу халлаан халыытынан хибээстээн игин сир хамныыр, ууллар, онтон биллэн турар булуустарга даҕаны бу ууллуулаххар диэн. Ото иһин манна кэтээн көрүүлэтин, бу наука үлэһиттэрин кытары үлэлээҕит да? Антон саас аайы учуонайдар кэллэр. Манна термометрда тураллар, датчиктар бааллар. Урен постоянно күн аайы температураны мээрийди турабыт. Курутун минус 5 буолуохтаах сайын сөп. Ол иһин истиэнэбитин холобур бу хаарынан сабаабыппыт. Глазировка. Бэйэбит сыбабыт, аха, баайбыт кыраһадьабыт. Онча глазировкалаах сир мууһун чойдуттар, тымныытын чойдуттар. Ол иһин уллубат. Ата бу бу хадар бу кристаллары бу барыта бэйэтэ били тымныыттан үөскүүрдү. Аха, бу Кристалл или муус кыры от конденсации. То есть биһи тыынарбыт кристалл буолан хаалар манна. Төһөннөн элбэҕи тыынабыт да хаччан элбэх кристалл баар буолар. Элбэх тыынан биэрэ хаччан. Баҕар биһи тыымы бу маны кристалл буолан хаалар. Олох бу көрөөччүлэр билигин биһи көрдөрүөххэ, бу операторы билигин көрдөрүөххэ бу хайдахтаах курдук көбүс көрөтүк олонно дьоло биллибэт уһуга биллибэт дириҥ саарыстыба манна эһиэхэ кэлэн ыалдьыттыаххытын сөп чахчыдаан өҥөрүк куйааска манна үгүс киһи кэлэр буолуохтаах билигин. Оттон хөрүүкээри хөтөлүү барбахха даҕаны манна хөрүүкүөххэ хөпчөйдүк. Биирдэ маннык эргийэн кэллэххэ хүрбүн бүтэн олох били кыһыҥҥа төптөрө кэлбит курдук буолаат. Оттон омуктар игин хырыылары хайдаҕай? Оттон билигин аччаата. Билин граница России закрыты. Билин пока что маннааҕа дьоннор сылдьалар именно. Саха сиригэр олорор дьоннор. Хөрүүкүү хуньана кэллэр, оҕолорун аҕаллар, сыыр баар хырынньа. Ол горкаттан сырылыыллар, хаарска түһэллэр, уонна аралдьыйа кэллэр. Оннук курдук. Дьэ чөй булай хобор этэргэл да биле туох да биле кумаар кыымаайы бөҕөтө буола турар өҥөрүк куйаас кэмискэ маннык уу кыһыҥҥа баар буолан халах булаа дии. Ол иһин ыалдьыттар кэлэхтэринэн обычно куорат олохтоохторо манна аҕалаллар били дьоннорун дьиктиргээри били волшебная сказка курдук история курдук Хас биирдии киһиттэн остуоруйаҕа таайар буллаа дии. Оттон бу пандемия буола илигинэ ылан көрдөххө, омуктар ырыалара төһө элбэх буолааччы? Хайын элбэхтэ кэлээччилэр. Тойтоққа бу бүтэһик 5 сылга, 10 сылга туризмы сайыннара сатыыллар. Ол элбэх омук киһини ыҥыра сатыыллар со стран Европы да, Европа дойдуларыттан, туох туох Китайтан кэлэллэр, Кореяттан кэлэллэр. Именно Саха сирин бренда биллэр туга скажем так бренда тымныы буолар хэп полюс холода самый тымныы сир диэн ол иһин хайын кэлбит дьоҥҥо бу музей хаамай били үчүгэйдик көрдөрөр төһө тымныы буолан сөбүй олор маннык плащтаах киирэн баран сүүрэн тахаллар үчүгэйдик тоҥон сибиэһи буолан тахаллар биһи саалга баран иһиэххэ дии бу манаттан хас биирдии бу кэлэр бөлөхтөргө дии Киирэллэригэр буоллаҕына, төһө элбэх киһини биир кэмҥэ киллэрэҕитий? Отон обычно группаларбыт алта айын киһи буолар. Гидтаах бардахтарына үчүгэйдик иһиллэрин курдук алта-сэттэ киһи. Оҕолорго экскурсия ыытабыт, улахан дьоҥҥо, кэлии дьоҥҥо ыалдьыттарга дии интэриэһинэй буолааччы обычно. Холобур, Саха сирин тугунан олорорун, тугунан туох интэриэһинэй баарый диэн, олор бу Ленский столбы баар диэн көрдөрөбүт. Куораттан эн чугас туран кэпсиибит. Уонна бу именно бу сэргэлэр, муус оҥоһуктар ким хайдах оҥороллорун кэпсиибит. Онтон бу хобур оҥоһуктары төһө кэм буола-буола хобур мин бүтэһик кэлэ сылдьарбар били Дети Азии, Азия оҕолоро спортивнай оонньуу буоларын быһыытынан манна ол тематиката, олимпиада тематиката манна үгүс этэ. Онтон билигин мана бу көрдөхпүнэ оҥоһуктаргыт арыый даҕаны атын буолбуттар. Дьэ, төһө кэм буола-буола бу улартан иһэҕитий? Обычно саас аайы уларытабыт. Дьоҥҥо били хаҥа буоларын курдук. Өссө били дьоннор өссө биирдэ кэлэллэрин курдук. Сыл аайы то уонна ыраастыыбыт фигуралары үөһэ кыры үүнэн хаалар. Конденсация. Ол иһин үчүгэйдик үчүгэй кыраһыабай буоларын курдук барыта ыраастаан кэбиһэбит. Дьэ олох хас биирдии киһи билигин маны көрөн баран олох уай хаҥа дьыл дьиэ буолуохтаахтар манна операторбытын көрдөрүөххэ оттон биһигини күөх экранын аҥардас улахан дьон эрэ көрөр буолбакка оҕолор эмиэ көрөллөр онон билигин кинилэр көрөн баран сойбут буолуохтаахтар тымныы оҕонньор манна олорор эбиппит диэн ону чахчы даҕаны бу били кыһын саха сириттэн хаҕанар диэн биһиэхэ бу фестиваль ыытыллар дии бу фестивальга хайаан даҕаны бу хос эмиэ таарыйыллар буолуохтаах Тымныы оҕонньор Дед Мороз Устюгтан кэлээччи. Онно манна троҥҥа олорор. Киниэхэ экскурсия ыытабыт. Онно манна кыракый утренник буолар. То маннык биһиэхэ кырдык поздравление ыытар. То онно били куоратка по-моему, Чысхааны кытта, уонна били кыһын хотуну кытта били браһаанньа гыналлар дии. На площади Орджоникидзе буолаах. Бile дойдуга аан бастакы харыйаны онну маталлар этэ. Онон дьэ бу көрөөччүбүтү мин көрдөрүөххэ хадара билигин көрө-көрөлөр наһаа куйаас телевизордан өҥө баҕар өссө чэйдии олорор буолуохтаахтар хадара иппитии миин сыралата бачча куйааска иппитии миин сыралата олоруннар хадара наһаа үчүгэй сөрүүн баа хартыынаны көрөннөр арыы даҕаны ибиэһэ гыны иҥэриммиттэрэ буолуо диэн эрэниэххэ буоллаа дии. Оттон бу оҥоһуктаргытыгар кимнээх үлэлэһэллэрий? Именно маннааҕы дьонор үлэлэр. Үс-түөрт бригада бар. Онно били төһө графиктара көҥүллүүрүнэн кэлэн үлэлэр. Телефонунан заказтыыбыт. Түргэн мади кэлэн оҥороллор. Да били тымныы тымныыга түргэнник үлэлиһэ тыллар качественно оҥороллор аразы. Иккистээн били уларпа курдук диэбит курдук. Онто хобур бу манан хобур бу бу камин турар булуохтаах, манна бу бу турон баар буолуохтаах, манан буана халааска турар буолуохтаах. Инньэ хомучук оҥоһуктары игин ким быһаарар эһиэхэ? Бу маннык оҥоһук манан турар буолуохтаах Там обычно проект ининэ биһиги дизайнер кытта бартын сөбүлэһэбит сөп. Бу ханнык хайдах буолуохтааҕын бу хартыыҥка Дед Мороз ханан турары диэбит курдук. Уонна дьоҥҥо били безопасный оҥоро сатыыбыт. Төһө сатанарынан хэп. Орин а так син бир маастар бэйэтэ хайдах көрөрүнэн эмиэ оҥорор. Холобур, кини опыта элбэх, элбэх дойдуга путешествуйдуур, айанныыр. Уонна холобур Китайга конкурска кыттааччылар, кыттааччылар Японияҕа, тан Хабаровскайга бараллар. Уонна ол иһин кинилэр опыттарын именно маннык бу фигура оҥорорго туталлар чөйбайдык. Оччотугар бу маннык бу ховор билигин көрөр фигураларбытын аны хаас хайыылар этиэххитин сөп. Отон саас уларыйар аха. Хорох фигура барыта буолбатах. Отон үс-түөрт хос уларыйааччы обычно. Холор бу краеведческий музей хоһо. Бу саас оҥоһуллубут. Аҥа баар буолбут муннукке. Бу манна туох баарын киирэн эмиэ көрүөххэ. Былыргы өбүгэлэрбит. Хэринэ-хэринэ манна киириэххэ наада. Эчи халтарааны да бэтэбит. Оли маны ковер тергибит. Оны дьоҥҥо били аа дьэ били ыксаабакка дьин диэбит. Бу кыраайы үөрэтэр музей муннуга. Дии бу маннаттан бу эмиэ экспозицияны дьүһүөн оҥорбуттар уонна оту барааһа били мааман баарын хаҕынааҕы экспозиция быһалаахпыт дии. Мааманы бултаары тураллар бу. Бу үчүгэй байдык Маннык рельеф иһин оҥороллор. Стамесканнан, бу маннык инструмент туттуллар. Инструмент маннык. Маннык кыракый деталлары оҥорорго. Үчүгэйдик. Бу текстуратын атын буолар. Холор бу мааман хараҕа. Күлүбүрдүү турар диэн. А так мантыга да кырыылаах курдук. Ол иһин биир муустан оҥоһуллар эрээри, үчүгэй баайдык били объемнай курдук көстөр. Биир хартыына курдук. Дьиннээх илэ турарын курдук маамант. Онтон бир уруккута били мааман уҥуоҕун ийин ханара хытарыта дии. Онтука билигин баар дуу эбэтэр экспозиция уларыйан хуох буолахтаабыта дуо маамаммыт. Ол баар аха. Билигин көрдөрүө. Төһө уопсайынан элбэх муннук баары маннык араас хор ити биһи резиденция тымныы оҕонньор резиденцията киирэ сырыттыбыт. Бу кыраайы үөрэтэр музейга сырыттыбыт. Инник хор төһө элбэх муннук баары? Сүрбэччэ хостоохпут. Уонна хос аайы туспа экспозиция баар буолар хэп. Холобур бу именно Саха сирэ тугунан биллэрий диэн хэп. Холобур бу мааманнар бааллар, биһиэхэ Дед Мороз кэлэр, бырааһынньык буолар диэн Чысхаан хоһо баар этэ. То уонна холобур аныгыскы штольня үөһэ оллоро орто уонна аллараа дойду буолар хэп. Олонхо дойдулара диэн. Ота бүтүн биһиги били культурабытын көрдөрөр оҥоһуктар буолабахтара биир үксүн дии. Холобур, кэлбит киһиэхэ, ыалдьыкка, Саха сирин ыалдьытыгар биһигини маннык биир экскурсияны аастаххына, Саха сирин культуратын, мифологиятын чөйдү билиэххэ сөп. Гидтаах бардаххына. Гид чөйдүк сиһилии бартын кэпсиир. Нууччалыы, английскайдыы кэпсиэн сөп. Оттон ханнык кэмҥэ үлэлиигити аһастарытын киһэҥҥэ дуу эбэтэр олох чопчу бириэмэлэрдээх тохон би хобур элбэх киһи киирдэ киир таҥас таҥас буолан иһин би хылаас салгын киирэн буортулун хөп булла оҥоһуктара. Оттон билигин хайыҥҥы графиктаахпыт. 11-тэн аҕаска диэри үлэлиибит сөп. Ота, конечно, эрдэ оҕус кэлэһэтаарын чуйды барды көрөр курдук тойтаха территория улахан үрбэ хостоохпут. Чаас аҥара чаас курдук сылдьаҕыт. Уонна телефонунан обычно бартын кэпсээччибит ким хаһан кэлэрин, ким гиды заказтыырын индия курдук бартын уже бартын кэпсиибит хайдах таанан тугу таҥнаргытын Хобур тугу таҥнар хүбэлигити? Отон Билин хобу хайын куйаас буолан дьа киһи барыта били сандалиянан, шортигынан инидер балахтара дьи. Маныаха дьахаддах бэлэмнэнэн кэлиэххэ нааданы бу иһиргэ. Плащ уонна. атах таҥаһы биэрэбит. Кынан бар сорох дьон бэйэлэрин кроссовкаттан ин киириэхтэрин баҕараллар. Бэйэлэрэ куоракка олорор дьон халыҥ таҥастаах кэллэр. Унтууларын даже аҕаллар, оҕолоругар даже маннык кылаас быгыйын аҕаллар, бачыҥка аҕаллар. А так хотя бы маннык ыстаан, джинсы, свитерэ үчүгэй буолуо этэ. Наскылаах эн диэн курдук. Химер маннык атаххын сабар курдук плащ анныгар. Вот. Тона бу Мамонт музейын хоһо бу. Бу дьиҥнээх мамонт муоһа. Сааһа 35 тыһыынча сыл анараа туорбут. Уонна бу многолетняя мерзлота картата. Саха сирин анныгар холобур бу. Дьокуускай анныгар мерзлота 300 метр аллараа барар. Бу диэккитэ 1300 метр халыҥ диэн баты обычно экскурсия кэпсиибит. Туона бу Ленабыт ди, Өлүөнэ өрүспүт. Туона бу онох Верхоянскай, Өймөкөөн манна бар диэн, полюс холода бар диэн кэпсиибит. Үгүс киһи маны дьэһэҥээрэр буолуохтаах. Бачча тымныы температураҕа дьоннор олороллор, сүөһү иитэллэр, оҕолор оскуолаҕа бараллар диэн курдук. Орох чаҥа, конечно, дьикти. Хайдах маннык тымныыга тулуйан олороҕут диэн, хайдах именно бэйэҕит доруобуйаҕыт, хайдах били үйэлэр тухары доруобуйаҕыт төһө үөрэммит диэн манна маннык температураҕа хайын итии, кыһын тымныыга диэн. Ото хобор омуктар иин кэллэхтэринэ иин хин бииртэн кинилэргэ бу барыта дьикти курдук буоллаа дии, хадара ураты соҕус иин буоллаа дии. Кинилэр ордук тугу интэриэһиргээн ыыталлар хобор эн кэпсиир тахбатыһыннаран кэпсии тах тугу ыытааччылар. Оттон сорох омук киһи хороҕор хаары да көрбөтөх киһи кэлээччи. А так тымныы туһунан ыйыталлар. Таһырдьа тугу кэтэҕит тымныыга, автобуска хайда инныгыт, хайдах саха сылгыта хайдах олороруй бэйэтэ Ону иһин барытын эппиэттэһэн иһиэххитин наада буолла. Отон тугу билэрбитин барытын кэпсиибит аха. Надежда тэн бэйэҥ үлэлээбитин төһө ыраатта бу манна гид быһыытынан? Иһин хас да сыл буолла. Ол иһин иһин биир бэлэмнэнэр буолла инчэ хас биирдии ырыыга. Омуктуу иһин кэпсээ дииллэр дуу? Ото хороҕор английскайдыы ыытабыт аха экскурсия. Аа, ону үчүгэй чөчкө бадлан ыытан кэбиһэ. Ото төһө атыырбытынан кэпсии атыыбыт аха. Дьон өйдөрүн курдук. Отон аха омуктар эмиэ спокойно маннык истэллэр, хаамаллар. Тотоҥоллор, конечно. Аха. Соһуйаллар. Холобур бу оҕолоох кэллэхтэринэ оҕолор били кинилэргэ эбии сынньалаҥ быһыытынан сыыр баар диэбин баара. Ол диэки барда. Ол сыырбыт онно барда. Аха. Ону баран көрүөххүттэн хас биирдии оҕоттон мэһэнэхпэр хадара хайын даҕаны сыырынан хатыыскадан наһаа баҕарара буолуо. Хобур төһө элбэх дьэ оҕолоох тон оҕолоох дьон төһө элбэҕий? Кэлэр дьонтон ахсаанталан көрдөххө. Ду бастаан бэйэлэр улахан дьоно кэлэннэр билэтэргэлы нууччалыы эттэххэ разведкалыы кэлэллэр дуу. Бастаан телефонунан эрийээччилэр или инстаграмынан көрөллөр рекламалдын. Ол иһин уже бэлэмнэнэн таҥастаан кэллэр. Оҕолоох булуктарынан. Уонна өрөбүлгэ кэлэһэдааччылар. Элбэх оҕолоохтор. Оҕолорго бу олох интэриэһинэй, дьикти музей буолар. Сайын ортото кыһыҥҥа төптөрү баран халаан диэбит курдук. Ол иһин оскуола экскурсията кэлээччи ол былырыын иин диэбит курдук былырыын сайын. Манна маннык олор бу оҕолорго анаан ледниковый период мультигын оҥорбуппут. Геройдары бааллар эбит. Бу кырдьык Саха сиригэр 35 тыһыынча сыл анараа маннык кыыллар олорбуттарын кэпсиибит. Оҕолорун сэҥээрэр аҕай буолуохтаах. Пещерный лев. Даже урукку времяҕа миллион сыл анараа элбэх миллион сыл анараа динозаврдар даже баардылар диэн кэпсиибит. Жастыдан отто биһиэхэ дара билэ тэргэл ирдэбилгэ оччо-оччо эппиэттэспэккэ танна кэлбиппит лотута көстөр буолах эдэргэ уолбут футболканан эрэ сылдьар онон хадара бу биһи билигин хайы-үйэ уонча мүнүүтэ харытыы быһалаахти уонна киһи хадара маннык тымныы буолара бу илиин индеккинэн дьэ олох били этэргэ илиибэр үтүлүк наада курдук бэл оннук үтүлүк наада курдук буолла хадара оннук тымныы диэн хор биһи көрөөччүбүт этих мар гынан хобур эһиги өскөтүн кэлэр буоллаххытына хайаан даҕаны тылланна биллэн турар ичигэс таҥастаах кэлээриҥ диэн оттон мин билэтэргэ дылы эһиэхэ эксперименнаарыбын көрөөччүлэргэ эксперименнаарыбын бу маннык футболканан кэллэҕин дии тоҕо диэххэ үгүс киһиттэн оннук кэлэ сатыыра буолуо диһин биирди аһара куйаас күннэргэ иһин биир мин манна хөрүүкү киирдим диэннэр киирэ сатыыллара буолуо Контраст билиэхтэрин баҕараллар. Плюс 35-тэн минус 5-кэ диэн. Ол иһин хороҕор специально футболкалаах киирээччилэр сүүрэн да хаалар. Ол иһин маннык даже. Кэтиэн баҕарбат киһиэхэ плащ биэрэ сатыыбыт олох. Ото маннык хагыняан киирдэхэ оттон ыадьахха хөп буоллаачы. Вот обычно музей кэннэ ыадьааччылар оһох. Той маннык тан киһи үөрэн көтөн тахар. Эмоция. Эмоция бу, аха. Положительная эмоция дьэ. Олен хадарын тирэлгэннэр. Тохта, ото бу ити учуонайдар төлөйү табыт оны биликэтээн көрөллөр диэтин дии. Инде гынан чон температурата кыһыннар хайыннара улаханнык халбаҥнаабакка биир кэм турар. Аха, сайын куруутун минус 5, кыһын сорох аанар я маннык тоҥоро атыыбыт. Продувка оҥоробут. Ол минус 10, минус 15 буолан сөп. Кыһын. Чабри кыһын биир ый тоҥордоххуна, хайын чобадык турар. Оны, конечно, кэтээн көрө сылдьабыт барытын. Күн аайы киирэбит, хаста даҕаны. Муостаны харбыыбыт, барытын сиэни чөйдүбэдик көрөбүт. Хайдах турарын, муус оҥоһу хайдах турарын диэн үчүгэйдик өрүөн күн аайы маны сылдьабыт температуратын. Дьэ, онон күндү көрөөччү өскөтүн эһиги эмискэ бу өҥүрүк куйаас күннэригэр ото кыһыммытын ол ахтабыт да дьахтаан кыһыммыт тоҕус ыйы быһа турар эрээри эмискэ өттүн эһиги кыһыҥҥытын ахтаҥҥыт манна билиэххитин баҕараххытын билиэххитин баҕардаххытына бу курдук эһиги кэлэҥҥит эмиэ бу маннык тымныыга хынньаныаххытын сөп. Бу манна сыыр баар этин мен сыыр эми бар болан көрөх мааханан хачудык сырдыгы дьала дьоннор. Эбэһэт, здравствуйте. Эбэһэт, эбэһэт никтээх түһэбитте. Эһиги хинньана жаатта. Аатын ким диэни? Сардана. Төһө элбэхтэ бу манна кэлэн барааччыгын өттөн? Мин хух кырардахпына биирдэ ыраата жуудум. Онтон бу хаанан эдэлик. Бастыгын хәрттен. Аатын ким Илларион. Илларион. Отон же тугун хэҥэрдигити хэмэнна тугу бастакы очерет интэриэһиргээн кэллигити уна тоҕо кэллигити? Ото таһырдьа билигин хубу иһип билигин 34 градус плюс. Онтон манна плюс 15 ди. Наш үйде. Тоҕо минус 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 15 диэли хатыра. Хөргүү иин кэллибит курдук. Хөргүү кэлигит. Оны тугу хэҥэрдигити дьаман наһа сиран дыһырдьа. Маннык иһиджа вайны ведь. Я думаю, она вообще маленькая какая-нибудь, типа там вот фигурки стоят и все, ага. Маннык ана рядом вообще иһиджа бара турар. Вон горки еще есть, вообще, наши. Ну, Үшөдү кырылыыр эбитте. Аха, чөй багай. Махтал эһиэхэ, бу кутуттан ханна жаашла кытайны кыргасы кэсин хадды утунаттан билген төн минеме берекелен көрөхүм баран хаддарыттан биле оҕо сааһама ахар тухайдахту. Ой. Киһигит манна Хаддах. Плащым дөрө дорохтаахпын дуу? Аа, манна олорор курдук дии. Уа, паха мана киһигит билигин бардаҕына өлөр буоллаа дии. Күндү көрөөччүлэр, гея баар олохто уолгут мантан билигин. Үргүччү баран ханна барабын диэк өссө эргийэн кэлэбин батта. Онон көрчү бу оҕолордоох кэллэххитинэ эһиги бу бугунна кими оҕолоргутур бугудук сынньалаҥа бэлэхтиэххитин сөп. Хадара долгуйабын диэтэ сыыһа барарым буолан били. Дьэ киһигит барда биир туттарабын да мантыкабын. Туттаран кэбиһиэххэ дии. Ханна-ханна бу микрофон хаалыы биллибэт. Чэ, күндү көрөөччүлэрбит билигин бу саарыстыбаҕа баар сыыры бэрэбиэркэлээн көрөбүт. Баҕар олохто киһи били ыйааһыны баттаан онно ортотугар хаалан да хаалыан сөп дии. Ону буолан сөп да. Дьэ. Дьэ туохтан дьахардаах ыырэбит то наһаа сүдү кырылатарын олох били этэргэ американские горки диэн амия бүтта. Наһаа сүдү өсөр гитер инне бүтті. Онно тиэмэ олох өссүр күччү барарым дуу дьаһанаатым. Мен тукам олох тахатыһын тохтуур эбитти. Бу сайын отута муус горкадан сырылааты битти. Ди, дьаһайын отута Мин курдук харлааччара аҕыйах буолунан күндү көрөөччүлэрбит, эһиги эмиэ бу курдук кэлэҥҥит бу сыырынан эмиэ хатаһалаан көрөххүтүнэ. Хадара үчүгэй баайбыт. Кылгас да буоллар хадара наһаа үчүгэй бile киһиэхэ этэргэ үтүө өйдөбүлү хаалларар. Онон гиэт тон холбону бүттээн эмиэ бу манна кэлэҥҥин хатаһалаан көрөххүн хаппыллаа сыырга тон сыырбыт этэргэ аҕыс чааска үлэлиир диэтибитти. Киһи аҕыс үлэлиир. Тон бу курдук эһигиттэн күннэтэ бу сайын устата хас күн ахсын 11-тэн аҕыс чааска диэри сылдьыаххытын сөп диэн биһиги көрөөччүбүтүгэр санатабыт. Бана бу байанай хоһо. Булчуттарга чөй буолар да интэриэһинэй. Эмиэ киирэн көрүөххэ. Бачча кэлбиччэ барытын көрөмөн барар булахпыт. Байанай хоһо диэн шубатык ыйыллыбыт. Чубуку. Чону бу таба тириитэ муостаҕа. Уонна бу Саха сирин сиригэр олорор кыыллар, көтөрдөр уонна байанайбыт бу. Илэ бэйэтинэн. Илэ бэйэтинэн. Ыалдьыттыы кэлбит киһиэхэ куруутун ойуурга бардаххына ас или алаадьы хааллара сатаан кэпсиибит. Ону үчүгэйдик бултуон иннэ обычно кымыс алаадьы хаалларааччылар ыалдьыттарбыт. То уонна булт премитер буолбут остуоруйалары кэпсиибит. Туох буолааччыный, хайдах ханнык кыыллар олороллоруй диэн. Онно тоопсайынан Саха сиригэр булт сайдыы буоллаҕа дии. Ото булт диэн муннукка таабыт көрөөччүлэр биһиэхэ олох аҕыйаҕа уохтар. Маныхаттан дьэ бу кинилэргэ анаммыт муннукта диэххэ сөп. Онуттан биллэн турар бултка хаҥа хыстан эрэр дьон эмиэ манна кэлэннэр дьэ ити кэпсиири остуоруйалагытын истэн билиэхтэрин сөп буоллаа дии. Күндү көрөөччүбүт биһиги арааһата олох төһө бириэмэ сылдьыппыт эбитэ буоллар төһө бириэмэ сылдьыппыт эбитэ буоллар хаддара уонча мүнүүтэттэн аастыбыт быһалаах хаддар ол иһин билэтэргэ бэрэбиэркэлээмин хөгүнэҕин кэлбитим олох да тоҥон эрэбин онон оттон биһиги оттон бүтүө тибити биһи хас мүнүүтэ билин операторбыт биһиэхэ баар этиэҕэ 15 мүнүүт 15 сүүрбэччэ мүнүүтэ курдук ырыттыбыт. Онон сүүрбэччэ мүнүүтэ курдук бу футболкалаах ырыттахха олох олох эбэбит оһуобай эбит ол каран били сылаастыктаннан кэллэххэ чахчыттан киһи бу манна хас биирдии муннугун хүрбэ хос бар диэтин ди аха хүрбэ хоһу барытын түшүбэтэ көрүөххэ бу олох киһи олохтыы оҥоһуктары сүгэйдэри дьон манна бу баҕа санаатым манньыт сыһырар духайырду сыһырааччылар дии. Дьэ хин бииртэн дьиккин уһук наада булла. Дьэ хас биирдии оҥоһук бэйэтэ бэйэтинэн шубатык туруохтарын наада. Бу курдуктан бу айымньыга анаммыт хос быһалаах литература айымньытыгар анаммыт. Күндү көрөөччүлэр биһиги хаамай оттон билигин дьэ Дьокуускай куоракка баар хаамай тымныы точкабытыгар манан сырыыбытын түмүктүөххэ киһигит олох үлүйээри гынна. Аа бу манна туох баары? Муус ороҥҥо хатыахха сөп. Бай. Да инне киирэн бүтэһигэр инне киирэн хытынан бараммын биэриибин түмүктүүрүм дуччоҕуна. Дьэрэ хатах. Ото манна хытан туйдахпына. Чугас дьоммутун дьээбэлээрин диибит. Маннык ороҥҥо хатан хааска диибит уонна Дьокуускай куоракка маннык отельга олоруппут диэн кэпсээр диибит. Аа, хатыгы дьон кынахтан хэбит. Омуктар иин. Манна гин кына барам Гея манан мен холбонуубун түмүктүүбүн. Эһиэхэ бары ситиһиэри баҕарабын. Хадар мантыкабын чуоту хаптан баран мындык. Ой, тохтонор. Аны хаатар киһигит сиэһин умайбыта дьэ. Ол иһин атарга уон аха сүөбүтэ хатара олох. Хата бу тирииттэн халааһа кэлэр эбит тоҕойдохту. Дуо хатар өлөн эрэбин дуо. Ахары өлүөмүн. Маны кэлэн шубатык эмиэ кэлэҥит хааскаа түһүөххүтүн эбит. Чахчы даҕаны маннык мен маннык утуйа дьабын диэн тымныы хоһо көрдөрө хоһоппулаали. Онон билигин чохолбонубут түмүктэннээнэ манна кэлэмин хааскаа түһүөх мунну үйэтитиэх мунна көрөөччүлэрбит көрүөхтэрэ буоллаа Манан биһи холбонуубутун түмүктүөххэ эһиэхэ барытыгар ситиһири баҕарабын. Бу курдук оттон Сахабыт сирин араас мунтата билин ханна баар дойдуга киһи сынньана барбат кэмэ кэллэ. Маныаха оттон бэйэбитин даҕаны, чугас дьоммутун даҕаны дьаҥтан харыстааммыт бу курдук оттон Сахабыт сирин араас сиригэр, муннуктарыгар оттон ырааппакка даҕаны бу курдук Дьокуускай куоракка кытары кэлэммит биһиги умнуллубат үтүө өйдөбүлү бу сайдар сайын хаалларыахпытын сөп. Онон олох уһуга биллибэт саарыстыба эһигини күүтэр, кэлэҥҥит Саха сирин саамай дьиҥнээх тымныытын манна билиэххитин сөп. Гея? Оплатить жилищно-коммунальные услуги можно не выходя из дома без комиссий, очередей и касс в удобное для вас время с помощью онлайн-сервисов через портал «Электронная ЖКХ», через личный кабинет на официальных сайтах ресурсоснабжающих организаций, через мобильное приложение вашего банка. Помогите оплатить услуги ЖКХ своим родителям, пожилым родственникам. Своевременно оплачивая, мы помогаем обеспечить качество услуг ЖКХ, комфорт и уют в домах. Образование – это гармоничный и естественный способ познания. Раскрывая и развивая свой талант, наши дети постигают красоту и гармонию мира. В привычной, уютной атмосфере среди родных ребенок может выбрать любое направление. Благодаря современным подходам дополнительного образования каждый ребенок может заниматься любимым делом, не выходя из дома. Откроем нашим детям новый мир образования без границ. Ноги прочь! Мы же все пропустим! Куда ты нас тащишь? Теперь у нас и здесь телевизор. Подключите второй телевизор по минимальной цене и смотрите те же каналы, что и на первом. Рекомендация опытных телезрителей. Смотри, не переплачивай. Приобретайте подарочные сертификаты ювелирной компании «Уру» и становитесь участником грандиозного розыгрыша призов Розыгрыш призов состоится в прямом эфире телеканала НВК «Саха» 25 июля в 16.00. Вы сможете стать счастливым обладателем мотоцикла, квадроцикла, пяти тракторов «Синтай», табуна лошадей, земельного участка, трактора «Беларусь», автомобиля «Ленд Крузер Прада» и многих других ценных призов. Сертификаты в продаже во всех районных центрах республики и города Якутска. Справки по телефону 733 011. Читайте в летнем журфиксе проект «Герои с обложек журфикса», Якутское кино Балабанова, «Наши за рубежом» и «Пандемия», Кариша Колесова, «Нельзя опускать руки», заметки редактора из Африки, эксклюзив Диана Гурцкая. Сахабыт сирин хас биирдии олохтоохторугар Дьокуускай куораттан Ньургуша дьиэтиттэн ити истиҥ эҕэрдэ эһигинньин эпииргэ баарбыт минутааччыгee Буртахов оттон көрбүккүт курдук ити курдук Миша наһаа да үчүгэйдик ити тымныы хөрүүн хиргэ сылдьыбытын көрбүт буолуохтааххыт маннык куйаас күн хатыгылаан турар кэмигэр дьэ кини баран наһаа үчүгэйдик сырылаата онтон биһиги билигин дьэ Ньургушабытынаан халгы дьиэбитин көрөбүт уонна кэпсиэхпит ото көрөргүт курдук маны бу Дьиэлэрин дьон манна хайыыллар эбит. Бу акватексынан хараарбатын курдук ити хайаабытыҥ да? Аха, бу акватекс диэн сосна диэн өҥнөөх краскалаабытын дьиэм ис тас өттүттэ барта акватекс диэн ис өттө буоллаҕына били лазурный тугунан красканан бесцветный. Это хох. Хараарбатын курдук. Хараарбатын гынан мас. Эйиэхэ буолла манан наһаа элбэх илдьиттэр кэлэллэр эбит Ньургуша. Ол курдук хахабыт инэн олохтоохторун наһаа да үчүгэйдик бу дьиэтин уурбут туппу курутуттан олорор эбит. Эбээн Бытантайтан ыыталлар, биир дойдулаахтарын ыыталлар, Мээ Хаҥаластан ыыталлар, Чүүйэттэн ыыталлар. Онно көрүҥ эрэ билигин маннык панорамнай улахан бу түннүк курдук билигин мода буолбуппатта дии. Аха, бу верандабын дьиэбин бартын под ключ туттарбытым. Бу курдук бу манныгы верандалаах наан мечтайдыыр этим. Онтукам баҕа санаам туолла диэххэ сөп. Төһө сыаналаах буолар эбитий маннык? Бу боллаан Билмарт туохтан ылбытым Билмарттан заказтаан хаас эрдэ заказтаабытым. Бу түөрт түннүк барда холбоон 33 тыһыынча. Онто кыһын тоҥон хаалбат да? Кыһын пока кыстыликпин, но кыһыҥҥы бу туох специально кыһыҥҥа аналлаах. Ээ, себоттон билигин күндү доҕоттор, билигин дьэ биһиги Ньургуша дьиэтин көрүөхпүт дьэ хайдах эбит киирдибит. Киир. О, киирэр бастаан. Туохпутун киллэриэх операторбытын бастаан. Бу барыта быһа эпииргэ буола турар күндү доҕоттор, барытын быһа эпииргэ көрөҕүт. Прямой репортаж диэн буолар. Бу диэн барыта сахалыы стиллээх бу вешалка мин барыта сахалыы узор, Тиэккэлэм эмиэ барыта сахалыы узордаах, ол чаһыым эмиэ сахалыы, чаһыы үлэлиир чаһыы, олоппосторум иин барыта сахалыы. Бу киирэн кэлэҕит киирдэ киирээккитин кытта манна биһиги бэйэбит көстө турабыт, ол телевизор көстөр. Бу Мамам олорор. Привет! Аха, Ньургуша ийэтин көрө иликкит буолуо, ийэтэ бу оҕотун үөрэн-көтөн олорон көрө олорор, маннык оҕолоох буоламмын дьэ олох абыранным диэн биһиэхэ кэпсээтин, наһаа үчүгдүк сэһэргэстибит. Бу буоллаҕына чөкө баҕайытык бу утуйар хоһо. Кинилэр манна кыһыннары кыстыыллар. Аха, манна кыстыыбын. Бу мин орунум, манна маннык утуйабын. Аха. Уонна бу глобустаах эбит мээнэ киһиэх маннык глобус суох. Олох онно манна олох туристыырын хөбүлүүр Тур хомуйабын диэн Ньургуша тур диэн олиһин бу глобустаахпын сылдьыбыт сирдэрбин бэлиэтэнэн иһэбин. Аха, уонна то бу табабыт этэ диэн бу манна кыратык биһиги реклама кэмигэр амсайдыбыт, алаадьылаабыт, онно хаптаҕас бренда ити. Бу хаптаҕас барыанньата бу Ленскэйтэн Хүөҕэй бэссен ыппыта Вероника Январевна юбилярша. Бу буолла бэйэм туустаабыт кыһыл балыгым. Ньургуша то бэйэҥ төһө шиккыный? Бэйэм араас аһы бартын астыбын инстаграммар ону бартын үллэстэбин подписчиктарбын кытта арааһына ресторан аһын диэн том ямтан хагалаан хакылы аһыгар диэри бартын астыбын. Тыый, чэрэ отто билигин биһиги били туох устуудьуйабытыгар таххыххайыҥ дии. Наһаа да үчүгэйдик манна киирэн кэллэххэ били хаҥа дьиэһитэ кэлээччи батта. Оннук курдук олоҕут наһаа үчүгэй олох. Хабыс саҥа дьиэһитэ кэлэр. Чэ билигин биһиги халгы барытын көрөн иһиэххэ билигин туохпутугар барабыт. Студиябытыгар. Студиябытыгар атаҕым таҥаһын иин кэтиэххэ. Дьэ бу курдук тахсабыт. Студиям гаражпар бар. Ол турар. Баарын эппитим курдук. Аха. Баран ырыаҕын холбуу тур. Иннэ бараммын мин ырыаллыктаахпын. Наһаа да үчүгэй киэһэ ити курдук хас биирдии ыалдьыттары эһиэхэ анааммыт билиһиннэрэн иһэбит. Күндү доҕоттор табаарыстар билигин биһиги устуудьуйаҕа киирэммит Ньургуша эт куолаһынан хайдах ыллыырын билиэхпит бэйэтин устуудьуйатыттан уонна ханнык ырыаны толорор эбитий? Дьэ күндү доҕоттор, киириэххэйэн! Хоту кыыһа буоларын быһыытынан турук таас хайалардаах, саккырыы сүүрүккэ таас үрэхтэрдээх, саккырыырым сыыспай сиэллээх, хороҕор муостаах, иитэр табалаах хоту кыыһа буоларын быһыытынан Тус хоту диэн ырыаны ыллаан иһиттэрэ көҕүллээ! Кыл бара тундаран саскыта, кыл бара тундаран туура, кэрэ кыыс барахсан кэлэһэ, кэрэ кыыс барахсан көҥүлдэ, тус хоту, тус хоту мин дойдум, тус хоту, тус хоту мин дьолум, мин дьолум тапталым уйата, мин дьолум тапталым үөрүүтэ. Ый хонук бытаарар, ый хонук мунчаарар, мин тойон сүрэҕим тардыһар, мин тойон сүрэҕим тиэтэйэр. Тус хоту, тус хоту мин дойдум, тус хоту, тус хоту мин дьолум, мин дьолум тапталым уйата, мин дьолум тапталым үөрүүтэ. Аха. Ити курдук тус хоту диэн бука бары дьон сэргэ билэр ырыатын Ньургуша эһиэхэ бэлэх уунна тэҥҥэ ылласпыккыт буолуо диэн эрэнэбит. Отон Ньургуша төһө элбэх ырыаны ыллыгыны бэйэҥ репертуаргар? О, репертуарбар хин. Э, бэҕэр баар микрофон. Бэйэм репертуарбар хин он иһинэн бар ырыа. Индийскэйдии даллыыбын, украинскайдыы, сахалыы уонна һээдьэлээхпин. Хаһан эрэ биирдэ маннык Инстаграмҥа таххар дьибили интересный диэҥҥэ онно эн буоллаҕына дьааҥы куобаҕын үҥкүүтүн үҥкүүлээбитиҥ дии. Хатара эбэтэр тугар бэйэҥ фирменнэйиҥ тугар манна Аа, Ньургуша Танис терити үҥкүүлээхпин. Бу курдук үҥкүүлүүр үҥкүүлээхпин. Ити үҥкүүм буоллаҕына били ара бастакы хирдэргэ һырыттахпына үҥкүүлүүр үҥкүүлээхпин ити хоббим буолар бартын мунньан иһэбин. Холоро бу бүгүн Ленскэйтэн кэллим. Ленскэйгэ аам бастакыбын сылдьыбыт буоламмын ити Ленс диэн һурукка үҥкүүлээн кэллим, онтукабын Инстаграммар хассын угуоҕум. Аха. Аны туран оттон эн оскуолаҕа үлэлээбиккин биһиги иһиттибит. Уон сылы быһа математика учууталынан үлэлээбит Ньургушабыт. Онтон эн тоҕо баран хааллыҥ? Туох эйигин онно интириэһиргэппэтэ? Уон сылы быһа математика учууталлаабытым. Грант президента Медведева турабын. Медведев грант миэхэ туттаран лучшие учителя России буоламмын, высшая категория математика учуутала буоламмын ылбытым. Потом премияны бартын ыламмын арааһа били дьулуһарым бүтэн хаалбыт буолаах уже чаатын эйгэни боробулукка диэммин ити ая куобах диэн барын ая тамадаалыыр эйэппин диэн барын барааллаҕын Сеп оттон билигин биһиги күндү көрөөччүлэрбит халгыы дьэ биһиги ити душпут үктэлин оҥоруохтаахпыт дии. Онон билигин биһиги дьэ устурустуурга үөрэнэбин. Ааспыкка ынах кытта ыабытын билигин дьэ аны тутааччы буоларым буолуо билигин устурустуурга үөрэнэ барабын. Чэ барыахха. Бүгүн бу Ленскэйтэн көтөн кэлэн хаҥа ол үктэлбин хаҕалаатым. Үктэлбин оҥороорубун бүгүн устурууһун бүгүҥҥүттэн хаҕалыһыдьабын ону эйиин үөрэтиэм. Устурустаабытын да хаһан эбэт? Хаһан да устурустаабатаҕым. Эп, дьэрэ устурустуур буллаҕына бу маннык устуруус ити туохпун ампаарбын баарын эппитим курдук барытын бэйэм устурустаабытым. Маннык гына бу икки кнопкалаах ээ. Киһи уопсайынан хатаабата диэн хуох. Оннук ээ. Кыргыттар эмиэ хатыахха эбит. Мин бу урут маны хаһан да оҥорботох оҕо буллаам. Мин ыал атаа оҕото этим. Ээ биргэ төрөөбүттэр хаскыты арба. Биир убайдаахпын. Убайым боллаҕына эбээн Бытантайга олорор. Икки оҕолоох, сиэннээх. Икки аҕа төччөҕө. Икки эбит. Ээ, Олин убайдардаах буоламмын. Бу курдук тугу да гыммат этим. Убайың эмиэ творческий дуу идэтэ атын. Убайым боллаҕына бэйэтэ предприниматель мас өттүтүнэн мас тиэйэр. Бултуур. Ити курдук. Дьэ, бу икки кнопканы иккиэннэн тэҥҥэ баттыгын. Тэҥҥэ баттыгын. Уонна устурукта айыма. Мантыкаатын ыйытаа барта. Дьэрэ. Дьэрэ. Мин оҥорон көрөбүн. Микрофому манна уруум. Иккиэннэрин баттыгын үөһэ тутан эрэ, тутан тураҥҥын. Бу икки кнопка. Аха. Баттыгын. Маны кыргыттар устурустааччыт да. Онтон тугун Батта иккиэннэрин. Онно скороһун набирайдаат. Аха, гааһын. Дьэ уур. Уур манна. Батта, батта. Во, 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 во. Молодец. Күүскэ. Хатаатым да? Бу, хатанан эрэр. Үчүгэй. Молодец. Эн да устаныаххын эбэбит. Мин да уһаныахпын эбэбит күн Аха. Бу маннык гынан бараммыт биһиги душпут үктэлин биһиги оҥоруохтаахпыт. Билигин оттон маннык хаһы хайыыбыт Маннык маннык хаста маһа уруо маны кирилиэс гына онтон дьэ кээмэйдээн быһаан хайаан бырын онно дьэ Онон эр дьон эрэ оҥорор үлэлэрэ буолбатах, кэрэ аҥардар эһиги эмиэ оттон кыһалыннаххытына, өскөтүн баҕа санаалаах буоллаххытына барытын хатыаххытын сөп. Ону маны барытын бэйэҥ кээмэйдээн иин быһаҕын да? Барытын кээмэйдээн быһабын аха. Үксүн YouTube иин көрөбүн. Ол ытым уйатын былырын туппутум. Аан бастакы тутуум ол турар. Аан бастакы тутуум ити ытым уйата эмиэ YouTube-унан көрөммүн оҥортум. Утепленный вариант. Олох кыһын тоҥмот. Хотя билигин Симба улаатан уйатыгар утуйбат. Олейм бу просто так дурар. Бу маннык утепленный душ. Э, сылаас туохта. Сып-сылаас. Барта даже манан хаба бэм дебинээр сылаас диэби кут. Оннук эбитче. Атаагыт Симба. Ти оонньуурдара айын барыта. Анаан минээн олох оонньуурдардаах эбит. Уонна ытыҥ туһунан кэпсээбитиҥ дии. Ыта наһаа өйдөөх эбит. Сээбити камераҕа устарбытыгар киирбэккэ хаалла. Дорообустахха дорооболоһор тугу эрэ аҕал диэтэххэ барытын аҕалар. Ону Ньургуша этэрэ. Кини одноклассниктардаах оскуолаҕа үөрэммитэ диир. Оскуолаҕа үөрэммитэ. Оттон ыттары үөрэтэр били специально тэрилтэ баар эбит. Туохха Жарницкого аатын умнан бистим. Дарвин диэн этэ ким эрэ дии. Эһуоха ким эрэ диэн. Кот и пес диэн арбаһа бу. Ол онно сылдьааччыбыт кыһыны быһа үөрэммиппит. Оҕо эрдэҕиттэн үөрэнэн били дорооболоһорго үөрэппиттэрэ, голос диэҥҥэ үөрэппиттэрэ, лежать, сидеть уонна ити мээчиги барахтахпын аҕалан кэлэр. Уонна киһи тылын били өйдүүр курдук. Оло Инстаграмҥа хаам элбэх лайк мииннэр кини хомуйар. Ты, отон Ньургуша дии эр киһи хатыырын оло үксэ барытын хатыыр эбиккин. Массыына ыытаҕын, уһанаҕын, ити кладовка оҥорбуккун, чэ барытын хатыыгын, онтон дьэ бу кыыс хатыырыттан тигэри, баайарын, эйиэхэ төһө киирэр эбэтэр ээ дьэ наһаа туох диэҥҥин улаханнык аахайбаккын дуо? Оҕо дьоммун ити труд уруогар игин истинээччибин һэ баайар дэтим онтон биэс ахсынка үөрэнэр этим учууталым хайгыыр аҕай этэ но билигин хайда эрэ хатаан истэммэппин тоҕо эрэ билбэппин Ол атын баҕа санаалааҥ буолар инник ютубунан көрөҥүн даҕаны эмиэ араас олох моднай дизайнер да буолан концертный костюмун да тиктиэххэ баар этэ дьэ дьигинэ дьиҥэр оннук эбиһиги оннук бардыгар хатаан иһиэхтээхпит эбитэ буолуо Сеп оттон бу халгы баран иһэрэр буоллахха ити олорор ити туохха киириэххэ күүлэбитигэр. Аха. Ол күүлэбитигэр мин ити тугун тириһэргээн көрдүм ээ. Ити олорор туохтаргын хайдах кимиэхэ Ити сахалыы устанар дьоҥҥо оҥотторбутум. Сахалыы инник устанар дьоннор хаха иригэр наһайбахтар. Онно хакастааммын ити кресло-качалка, остолун, бу креслотын бартын скамейкатын бартын кинилэргэ заказтааммын боҥотторбутум. Тон дьиэбин уопсайына бартын тас ис өттүн бартын сахалыы оҥораһатыбын. Аха, сахалыы сахалыы стиллах. Аха. Дойдугар оттон эбээн Бытантайга төһө бара сылдьаҕыный? Эбээн Бытантайга дойдугар сылдьыбатаам алта сэттэ сыл буолла быһылаах. Онно үксү эбээттэр олоробут, гынан баран эбээннии хомойуох иһин аҥарбаппыт. Но эбээннэр дэнэбит. Дойдубун ахтабын. Проезд наһаа ыарахан биир кэлэ биир анараа барарга проезд 20 тыһыынча. Кэлэ бара 40 тыһыынча. Оннук эбитчи. Оннуттан Ньургуша хаамай-хаамай туолбатах ыраһанаан. Ыраһанааны киһи кэпсээтэҕинэ туолбат дииллэр. Туолуон эмиэ сөп. Көмө курдук тиийэн. Олейин араха бачча баайга кэпсээбэтим буолуо испэр туттум, но баҕа санаалаахпын. Аха. Севоттан эпиирбит түмүктэнэри тиийэн кэллэ биһигинниин бииргэ буолбуккутугар бука бары көрөөччүлэрбитигэр махтанабыт. Ньургушалыын эһиэхэ өссө биирдэ эҕэрдэбитин тириэрдэбит. Ньургуша ыҥырбыккар махтанабыт. Махтанабыт, покалары. Көрсүөххэ диэри биһигини кытары Ньургуша дьиэтин ис эйгэтин көрдүбүт. Көрсүөххэ диэри.